ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាហ្នឹងថ្ងៃនេះសូមនិយាយពីវគ្គសាជំរាបផ្លងការដែលជីវៈប្រឡងជ្រើសរើសកម្រិតសិក្សារបស់ក្រសួងណាហើយនៅខែ11នេះគឺយើងប្រឡងទី5ហើយអញ្ចឹងបងប្អូនដែលត្រៀមប្រឡងក៏ឆានមកសួរជាច្រើនថាសំណួរចេញអីខ្លះហើយមានធៀបអីខ្លះអញ្ចឹងខ្ញុំក៏សូមថតជីវីដេអូបញ្យលបន្ថែមជាមួយអញ្ចឹងសួរបងប្អូនមើលទាំងអស់គ្នាជីវិតរបស់ខ្ញុំបញ្យលវគ្គសាជំរាបផ្លងការជាអ្វីអញ្ចឹងណា វគ្គសាជំរាបផ្លងការគឺជាការប្រឡងតេស្តសមត្ថភាពដើម្បីវាស់ស្ទង់ថាបងប្អូនមានកម្រិតភាសាក្រេត្រឹមណាហើយគេនឹងដាក់បងចូលរៀននៅវគ្គក្រសួងពីកម្រិតនោះឡើងទៅតើណាអញ្ចឹងក្នុងលំហាត់នេះគេឲ្យបងប្អូនប្រឡងពីកម្រិត1ដល់កម្រិត5ចំពោះលំហាត់វគ្គសាជំរាបផ្លងការហ្នឹងការប្រឡងអញ្ចឹងបងប្អូនមើលនៅក្នុងនេះការដំបូងលំហាត់ដំបូងស្រួលស្រួលមែនទេបងប្អូនទាំងអស់គ្នា វិញស្រួលប៉ុន្តែនៅពេលដែលបងប្អូនកាន់តែធ្វើទៅខំច្រើនទៅច្រើនទៅនោះវាកាន់តែពិបាកអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងមានពីដំបូងគេឲ្យយើងធ្វើលំហាត់ពីកម្រិត1បន្តមកកម្រិត2កម្រិត3កម្រិត4កម្រិត5អញ្ចឹងអញ្ចឹងលំហាត់នឹងពិបាកទៅពិបាកទៅហើយលំហាត់តាក់ទងនឹងពាក្យវេយ្យាករណ៍វប្បធម៌អរិយហ្នឹងណាដូច្នេះបានខ្ញុំយកសិភើក្រសួងវគ្គសាស្ត្រវិទ្យាបរិញ្ញាដើម្បីបងប្អូនមានសមត្ថភាពគ្រប់គ្រាន់ក្នុងការប្រឡង សាជំរាបផ្លងការប្រឡងសម្រាប់ចូលសញ្ជាតិឬក៏យើងហៅថាប្រឡងដូវវីសាហ្នឹងឯងអ្នកទាំងអស់គ្នាចំពោះសាវាទាំងក្នុងប្រូក្រាមនេះណាអញ្ចឹងនៅក្នុងការប្រឡងចំណុចសំខាន់របស់វាទី1គឺបងប្អូនរៀនធ្វើលំហាត់ហ្នឹងឯងទី2ពេលដែលយើងធ្វើលំហាត់បើសិនជាបងប្អូនដល់កម្រិត3កម្រិត4ហៀងពិបាក យើងមិនឡងសំណួរណាដែរអត់ទេមិនឡងទៅទៅធ្វើអាសំណួរណាដែរចេះទៅបានដែរតើណាពីព្រោះនៅក្នុងនេះវាជាការប្រឡងជ្រើសរើសកម្រិតទេអញ្ចឹងបើសិនជាសមត្ថភាពយើងទៅក៏ដល់អញ្ចឹងយើងបន្តទៅជាមួយខ្ញុំអូទៅខាងខមនៅពេលដែលបងប្អូននៅក្នុងក្រុមខ្ញុំបានបង្កើតក្រុមមួយសម្រាប់ដាក់វិញ្ញាសានេះចូលឲ្យបងប្អូនជាច្រើននៅក្នុងក្រុមគាត់ថាវិញ្ញាសានៅកន្លែងនេះលំហាត់កន្លែងនេះគឺច្រើនច្រើនមែនអត់ទេ ចំពោះចំណុចពិសេសនៃការដោះស្រាយលំហាត់បែបនេះបងប្អូនមើលកន្លែងចម្លើយមុនកន្លែងចម្លើយនេះចម្លើយ4នេះមុនបន្ទាប់ពីបងប្អូនអានកន្លែងហ្នឹងហើយចាំតែអនុត្តបទអញ្ចឹងជួនកាលយើងគ្រាន់តែអានអត្ថបទមុននៅកន្លែងខ្យុកនឹងមកជួខ້ອຍខ្យុកនឹងមកជួនោះនឹងអាចឃើញចម្លើយហើយអញ្ចឹងជាទូទៅគឺលំហាត់ពិសេសក្រេសគឺគេថាបែបហ្នឹងតើដល់គ្នាតែបើសិនបងប្អូនចំណាយពេលអានអត្ថបទហ្នឹងទាំងអស់ ហើយមកអានចំណុចនឹងអង្គមអញ្ចឹងវាអាចស៊ីពេលយើងបាត់អស់ហើយអញ្ចឹងណាយើងអាចធ្វើអត់ទាន់ទេចំនួន70នាទីហ្នឹងអញ្ចឹងអានេះជាការធ្វើលំហាត់មួយទៀតខ្ញុំគាត់ថាចំណុចសំខាន់របស់វាមានតែបងប្អូនសិក្សាបានច្រើនសិនអញ្ចឹងសិក្សាបានច្រើនសិនចាំយើងទៅប្រឡងដោយសារវគ្គសាជំរាបផ្លងការម្នាក់គេឲ្យយើងប្រឡងតែម្ដងទេអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងម្ដងបើសិនជាបងប្អូនប្រឡងបានកម្រិតសូន្យកម្រិត1ឬក៏កម្រិត2 យើងត្រូវចំណាយពេលមួយឆ្នាំទៅមួយឆ្នាំជាងដើម្បីដល់កម្រិត5បានពិន្ទុមកបានសម្រាប់ទូវីសាបើសិនជាយើងដល់កម្រិត5អានឹងបានមក25អញ្ចឹងខ្ញុំសេះឡើងនេះចុះតោះនេះEC4ចំមែនEC4ចំអញ្ចឹងសម្រាប់ទូវីសាអញ្ចឹងបើសិនជាយើងប្រឡងទៅបានកម្រិត1ឬក៏កម្រិត2បងប្អូនចំណាយពេលយូរប្រហែលដល់កម្រិត5 ប៉ុន្តែបើសិនជាបងប្អូនទិញសៀវភៅយុទ្ធរៀនមិនថាទិញសៀវភៅខាងខ្ញុំឬក៏ទិញពីលោកគ្រូដទៃយុទ្ធរៀននោះបងប្អូនមានសមត្ថភាពមួយអាចប្រឡងបានកម្រិត3ឬក៏កម្រិត4ហើយចំពោះបងប្អូនដែលគាត់រៀនជាមួយខាងខ្ញុំវគ្គសាវិទ្យាបរិញ្ញាបត្រតាមសៀវភៅក្រសួងរៀនជីវិតអូនហ្នឹងខ្ញុំបញ្ជាក់ជាភាសាខ្មែរជូនហើយអញ្ចឹងបងប្អូនចេះពាក្យវេយ្យាករណ៍សន្និសីទអនុវត្តធម៌រួច បងប្អូនទៅប្រឡងនោះបងប្អូនអាចចុះកម្រិត3ឬក៏កម្រិត4ភាគច្រើនបងប្អូនដែលព្យាយាមអាចកម្រិត4ពាក្យថាសម្មុខបងប្អូនដែរសិក្សាតាមយថាកម្មបានកម្រិត3អីទៅប្រហែលក៏មានបងប្អូនខ្លះខ្ញុំទទួលស្គាល់ថាពួកគាត់រវល់ច្រើនអត់សូវបានសិក្សាហើយទៅប្រឡងអាចបានកម្រិត2ក៏មានដែរអញ្ចឹងណាប៉ុន្តែបើសិនជាបងប្អូនព្យាយាមនោះបានកម្រិត4ភាគច្រើនហើយក៏មានបងប្អូនដែរដូរបានភាគច្រើនផងដែរ ตอนนี้เฮ็ดអីបានយើងរៀនហើយចាំទៅប្រឡងពីព្រោះលំហាត់ទាំងអស់នេះបងប្អូនគិតថាស្រួលឬក៏ពិបាកដែរព្រោះវាអត្តបទវែងហើយពាក្យក៏មិនសូវជាស្រួលប្រមាណដែរអញ្ចឹងណាយើងមកមើលមកខាងក្រោមទៀតសត្វតិចអត្តបទចិត្តតិចអត្តបទឆើនឆើនអញ្ចឹងបើសិនជាបងប្អូនអត់សូវចេះពិបាកធាត់ឬក្លែកថេឆុងមករੂចជាដើមអ៊ុនឌុលជាដើមវាតេតតងនឹងវប្បធម៌កូរ៉េហានអុកមែនទេអញ្ចឹងបើសិនជាយើងអត់បានរៀនយើងទៅធ្វើលំហាត់បែបហ្នឹង
riêng sân riêng sân 200 tập lóng do cùng rất buồn riêng riêng vật buồn mấy khá cùng rất trăm mấy khá bạn mà phải bèm tôi đồ visa tại mà đó tôi đã phân hai mũi tiết bóng bộ này trong mà vì sao đi cho tập phớ ai channel page nhầm nâng phía link telegram chút nó có telegram nhầm viên đã
vì sao đang châu chắc một bộ này diễn phở hơi ngày sau nó sau pi ngày chị đấy nhưng bộ này diễn phở làm hạt ngon lắm hơi không biết làm hạt chị chọn bộ này để nhóm đại châu không nổ chắc đi chị ủ ti họ hay đi có chị vì nhiều sao đại thuộc trình những cái đó này nhóm chúng bạn đi làm bài phổ niên diễn phở mối tiết ở khẳng trong là khẳng có tiết sắp thật vì nhiều sao thế này đó đừng có biết miền chủ quan xịn này này chu quan gì cái lại ní cứ cái ao dương liên bóng bình mình đây tha bóng bôn cái thằng săn thần yếm mùi ní ta dương cua đã bóng bình nhờ vậy nên lại rụng bông cái chọn này nhưng nó năng ca bóng bình lại ní sâu bóng bôn ăn săn thế nó mà đong bị đong hai bóng bôn rồi nó đã trời ta bóng à ca săn thế kia gì bị ấy cái su bị ấy hai ta dương bữa sinh chỉ dương dương này không nó không ca săn thế nó ta dương cua bóng bình nhờ vậy ao xong nâng xâm nụ bạc cái su dẫn tới cứ bạn hai cũng phải đạo với giờ có chỗ phòng với phụ bây giờ có bởi sinh viên phải tụng áo dấu anh đang cười sầu gươm này nè là bây giờ phải tụng rung bây giờ có chung gấp anh đang có bạn một tụ cầm đặt cả đá tại bây giờ phải bây giờ có khô gấp anh đang có bạn một tụ yến chờ giờ này phụ bộ kê vì đi chạy tạm thằng này toàn là nè nhân khang khổng nâng khang lớn đối đôi khi này cứ kê áo dương hàn xong tình hàng hai rồi còn lứt chụm lõi mùi đã xong nó không có lại nâng toàn nế hai mô khẳng khổ mùi tiết dân hai thà khu xu xì hòm ở bê sông phía ở bê sông phía kê ai đã ăn tầm bọt lửa tóc nó là bói bóng phổ ăn được xìm ngạt hàng tìm mùi tí bí kê ai đã ăn tầm bọt tích đã rụ pi nên lửa năng ở dân mơ đồ chìa hắn ốc áp hạt thư mình nè chị đào cái đào rụ nó ở dân mơ hết cái số ta nên ăn tầm bọt dây bị ấy rụ nâng dây bị ấy toàn đấy hai tầm bọt xuân đấy khám ái miền rụng nâng ngọt bởi sinh nghiệp tiết dù tiền này gửi theo bản chung ấy hay cho tiền này không ai ta theo bản bỏ phải dưỡng chung ấy hay thừa lăng đòi chơi rừng đòi chỉ mong ấy chỉ làm tới nhất nhưng sau ta mà vậy để cái xuống nó một bản này hay chúng tôi bởi sinh chỉ khơi ăn tập bọn đôi nâng nông ní khơi ăn tập bọn nhóm xung bóng phôn ăn đòi xuyên sẵn đòi chọc máu hai cái xua thờ bóng phôn ăn chọc này nhưng bóng phôn sẵn ăn chọc hết nụ kê nâng nâng xua thả tập bọn gì bị ấy bóng tập máu kết năng suy bị bập bênh mà nhớ, bắt đầu một tiết kết suy bị cái đấy, hay bắt đầu một tiết kết suy bị bập bênh mà nhớ, những chữ tu tới khi ai suy pram sum nua, tại bản thân giả pram sum nua bỏ phong sát sớm bán, khi ai ao dùng mà sum nua tiếp mùi sum nua bị phù, làm bài cái lâu thà muốn những sát sớm bán, ai khôi những sát bán để chỉ làm những ta, những lại năng sum một chi dùng cho chất tự đạt án, hay bây sau ấy bọn phong của ai mơ ăn tập bọn năng bản thân, sau có bạn này, tôi đã đi hay chúng phu dạy bị vập thoát mà dương dây bị chìm nóng chìm nổ chất dây bị bọt phía sau để dương khóc đá lên được đây chết đáp bông ôn dây tao vậy để bông phun khóc chuốc hay bởi dây bị chúng ta khi xu bị một hộp máy dân dương hai chung một hộp máy dân có bán này đủ chỉ xu về khu gần ác kênh nhằm ấy nhắn sinh yêu mẹ này nơi gái sinh yêu dân nhằm mì dô cục mẹ này phần ta nở khám á dương ọt miên mà hộp đầm nán thì nhớ những ai nhằm mà hộp đầy dương kết tha dương tan để nhắm phê khu vực này thức bạn này đưa cô dương vô dạng xịt cứ nông khách mẹ này tập bằng này ok anh chăng anh kết tha miên phần năng chùm nói đại cu vô đăng phê phần lõng cứ miên phần năng tên chăng xin cảm thấy bông phôn phần lõng nơi ngày xa ư tì pram khai đầm mùi ní nâng tự bàn là tập hợp lọ tặng ngọc nia, rồi cá sấu cắt lọ, cá lọ ní, nhưng cái thằng lọ bị bùa tặng nhôm tặng kế, cá bị nhôm nơi riến, tập lọ tập bóng hiểm phơi đại tặng ngọc nia, ta đập với nhôm lọ bay buồn đòn tới, bùa dụng kim biên sa dầm phèo cá, trung căn phèo cá, trung hấp phèo cá, hai trung hấp phèo cá miên dòng chú nâng khí hòa tiện dân phải tập bóng ôn lọ tặng ngọc nâng hết, dụng bản dân miên là cá lọ như mình sẽ chỉ bảo bị dây nhẫn cùng vào làm việc. Tôi đọc nhé. Ok, anh chàng miễn phần năng sẽ bị tàu ngày nít hay là sân chí mong phụ ôn thời ca sắp hợp biện với dự có cục đất xa về thông hợp program bộ phẹt khám ác. Dù tôi sẵn sàng là mày riêng pra chạm ngay, riêng phần lòng đối với xa y bóng bớt, rồi có phần lòng chôn dịch cả thế. Rồi có bộ phụ ôn này chẳng sẵn sàng tạm sắp hợp xung vẹn xa về thông hợp program là mày dự thiên sưu đọc xa là mạng nít. Chẳng một phép khá nhầm được trong chôn. Ở khốn, chú ý liên